Horas madihita kadamang dainang na huhaulongi hami di bagasan Tuhatta Yesus Kristus. Di dia pehita maringanan di bagasan partikianon. Adorang sotaruli hita sian hatani di bata. Tapas sada marohatna martang yang mahita. Muliate upasa ruanami tuhu di bata nami. Di bata Jehuba, di bata parang rohana sumurung. Di bagasan tikyon Tuhan, dinalaho taruli hami sen hatam. Todim nabadia iman atau tong madongani hami, manuturi hami, asa mangatusi hami di hatami. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amin. Amanginang hata ni Tuhan na sartu hita dienek mai san buku panurirang Jeremia bid 22 mamuka mai sian ayat 10 tolu rodi ayat 10 sia odo hata ni Tuhan. Marjiama manang ise na pauli bagasna somar hite-hite hati goran do bogar-bogaran na somar hite-hite uhum. Si bolong-bolong ulaw ni dongan na dibahen jeladang dilian upa ni ulaun na. Lam ninna musedope poliok kuma dia usada bagas na bolon marbogar-bogar parang inanginan dibahen hu taka padiluan jada dilapis do hawares jala salenggam sapang na dibahen tung tagabom maho raja ala manigahon hawareso ia amam dang mangan manang minum huroha uhu makajongjokon uhum dot hati goran jadi sonang ma dilala ujui pasitong uhum ibana tuna parir dohot tuna pugus jadi sonang ibana daido parbue ni parbinoto adiau ninna Jehovah alay anggomatam dohot roham holalahu tulabam dodohot laho mangusen mudar na somar pipot mangarupa do mabad uhum gogo di baheni songonon hata ni Jehovah dopak si Joyakim anak ni si Josia raja sian Juda dang tagamon adukonon ni halak ibana madok uwe hahang owe ito dang tagamon adukonon ni ibana madok uwe ale tuan manang uwe ale raja nami ikon tanomon na ibana songon haludi saraton na jala tipalhonon na ibana daw siya nakabahal ni Jerusalem ido yang usahaan na dihita saluhut na kadamang do dainang nenolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Adong do padohan ni hitala batak na madok dang daw tubis siya bonana. Namarlapatan ni tatujuhod dui tu sada jolma tu sada anak molo ima burju among na somal na anak kon na pe burju do. Ale sarobang do musenang molo ima jukat among na molo ima anak kon na lo do jukat amanginang sa tagam do sa igil do molo hita burju di tonga-tonga nya kaparngoluan non tatagam ma yana kota tujuluan niaran burju na sida gabi madai na tonggi ido ba na dongi mede delak batak na gabi sangat-sangat favorit secara khusus di hami sendiri nama dokon molo sinua kacang-kacang dona tubuh molo sinuan jagung-jagung dona tubuh nama rapatan salut akan na taula na tabahin molo dinggan na taula ikoni madinggan do jalotta molo dinggan parangetta ikon dinggan do jul mamar parangit tu hita ido nasomal ido na terjadi amanginang
Di bagasan turpu jamita na sahat tu hita. Aduldo siapa dohan nyala batak na kaningan dang daw tu bisa bonana. Raja Yosia among di si Joyakim ditiki mana gak bisa dapat tugi di tonga-tonga di bangso ni debata bangso Juda hot do ibana di bagasan hasit tongan jala totong do ibana di patudon ibana kauhum tu akan apare gabe raja nama kabiari debata do ibana gabe di patudon ibana do akahasit tongan tu akan ginongomanna alai dung maruju ngoli ibana diujak kemana na si Joyakim gabe sadar raja daudo pangalahoni imana senabongna amongna sadar raja nama kabiari debata alai anggo ima si Joyakim gabe sadar raja nama betubu rimas ni debata lumlam pangalahona hola memikir hon hadirion na sakti mamereng nama saima dipaingot debata dipisang debata ma Raja Joyakim marhite-hite panulang Jeremia ahama pamisangon na pinasa ni debata ima tu Raja Joyakim di bagasan turpukon dia yatima 10 walu saat tua 10 sia masa itung takas itu tu debata tung naso adong andong ang mga dukot ibana bahkan parmate di ibana pega be ima sarobang do sada halodi tung nang arga pe ibana wasa dipisang debata Raja Joyakim marhite-hite panurang Jeremia diulah ibadah kena marhalu tulomoni rohani debata di bagasan turpoko na manginang takas do di pajongjong ibana manang di pauli ibana bagasna istanana alai marhite-hite nama Musa halak na fokus marhite-hite nama Musa halak na parir di pajongjong ibana istanana di bagasan akaulaw na sunasitok disuruh ibana julma karejo alai dan digaji mangalului aka parutungan sianak ka julma na parir uhum di parmem-mem akan na parir lam di digi-digi aka hasit tongan di papial-pial ibana lahum mabuat manang lahum mangaut tu hadirion dihagigihod debatado sudena aka pangalaho di ibana dang ditulupi debata pangalaho aka sisongoni gabe sadar raja ibana alai dapat di bagasan hati goran amangin ang nenolonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus mulut abuat to maju jami taon di konteks manang situasi ni digarata si sonarion hampir sarobang do namasa di Indonesia tabere ngamanginang namasa di negara ton khususnya di bulan Agustus do 5 September terjadi demon besar-besaran di negara ta. Piga-piga jabu di anggota dewan dijarah. Wasa bui songoni alana nunga dang tahap be masyarakat mamere nyaka pangalaho nyaka partogi. Aka partogi na harus na nasida peduli tu aka jol manapogos aka partogi na harus na nasida mangurupi aka jol managale aka partogi na harus na pajongjokon aka hati gore di tonga-tonga ni aka parngoluon alada pinajongjong na nasida salunay ujungna di jalo nasida ma
upani hajahatu dinasida. Amanginang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Gubaran nasarupa terjadi di senario. Jadi oga bisa ada singot-singot donang tuhita gan marsada-sada. Mungkin amanginang adong dohita songon si Joyakim na di bagasan turpukon. Molarong do pehita manginang songon si Joyakimon tapau baru hatta bertobat kita. Unang tapar miam-miam aka uhuk. Unang tapar miam-miam aka sitongan. Alani amanginang dipangido jami taum matuhita ganuk marsada-sada asa tubuh ma di tonga-tonga yak kangoluta ulaon para sinirohaon manang di togyo jami tau tuhita asa maroha hita patuduhon aka kepedulian tu akan nagale. Ikut apa tudun amangina. Memang di zaman sonari kepedulian itu luar biasa lemahnya. Tagudak sonari jolma, hulang mangau tu diri, hulang mangau ima tu donganna, hulang mangau ti barakna tu keluargana. Maka di negara kita ini memang gudang do akan nepotisme. Ini realita-realita yang terjadi. Makanya ada istilah sonari. Na pogus lemar pogus, na mora lemar mora. Itu menunjukkan bahwa memang sudah ada penyelewengan. Itu menunjukkan gambaran bahwa ada keserakahan. Jadi dipangido debata tuhita genuk marsada-sada. Hobar tu ojahan debata marasiroha mida kenagale. Asa mono debata marasiro hambangi dan nagale berarti nak kita penang majalo asinirohan di debata markite ti Tuhan Yesus Kristus ikoni makita pe mangurupi akajul managale unang maparmemea maka nagale bahkan Yesus Kristus dido imando martua maakana pogus ainasida do nagabe pun harajan ni debata. Amanginang na parjulus sahali dipangido tuhita. Ketika kritikan ini diberikan oleh Tuhan, maka kalau ada di antara kita yang menjadi bagian daripada konteks Joyakim ini, maka kita diajak untuk bertobat. Tapi hal yang kedua juga, nanaindo ni debata tuhita gan marsada-sada asa tapake diriton mangurupi akadongatan nagali. Asa tapake diriton mangurupi akajol dongatan nasumargello. Asa marhite-hite pangurupin na tapatupa gabe margogo nasida. Gabe dapat dinasida kaholong ni roka. Napaduan amanginang siya jami taon nang dipaingot tuhita gan marsada-sada. Asa totok kita mangunan akahati goran. Ito nga tongan kapar maluwang. Amanginang takas do taboto. Songo dia holong ni Kristus. Na totong ibana marasiro hamida kita. Ditadikon ibana do hasangapon na. Dipilion ibana dirina. Menunjukkan kepeduliannya. Dia peduli kepada kita. Di boto debatado dan margogo kita mangalowaso ni dosa. Di boto debatado molo dang diurupi kita. Iko mati mahita ala ni dosa. Roma debata di bagasan Yesus Kristus. Dipeleho dirina. Dileo asini rohai tu hita. Dileo basa-basa itu hita. Asa gabe jolma. Na mangulu hita di bagasan hati korang. Asa gabe panek kita di harajan di debata. Maka ketika kita semuanya hidup karena kepedulian Allah, mengulu alani
basa-basa ni debata, mangulu alani asni rohani debata, berarti hita pe iko patuduhot basa-basa ni debatai, marhite-hite, marsi basa-basa hita tuak kedong atta. Solo na mangina. Jolma nama jalu basa-basa ni debata, iko marsi basa-basa donang ibana, tuakka dongan. Namangyo amangina. Unang adong di tonga-tonga ni parngulot ka. Merasa gabi ima mangulu terus. Manang gabi boy artano peluang ibana. Jelas didok debata. Molo taulahon akka nasohasea umuni debata kita. Jadi songer Raja Joyakimon di ujung ningolu di bana parir di jaluk ibana tupal ni ulaun na. Nah kita pesongon di dua mangina. Molota ulaun akan nadingga jalota do tupal ni akka ulaun. Adong masa ada cerita. Adong masa halak ima doli-doli begak karijuna. Jala ala bagak karijuna segudang do majalo pangurupi tibana. Sa diurupi mana terus sa diurupi mana. Sa detik ki diberengi ma dungan namay mana. Dungan non ujago gudang artana. Dido ima dungan non matu ibana. Bagak du karijum alai dan taridate ninna. Amat tonga. Ada mobilku. Ada jabuku. Arong sudina. Moloho bagak du karejo. Ale mangontrak do pehon. Imadah na bawana burjuon. Isa detik marsahai mana sidana dua. Marsahai parahian. Du marsahai parahian. Maru amana sida tu sadar rumah sakit. Du maru amana sida sadar rumah sakit. Habis mahepeng di dongan na nadongo jebuna. Nadongo mobilna. Imana? Nang mabayar ibane do imana? Nu nga mabayar. Tarso ngo isi. Ninay mana? Rumah salak dokter di dokma. Au yamma bapa naya di rupiho. Di bagasan parsikolaku. Benar gagabe dokter hau. Mahasea. Om menebu huruf itu hodinna. Paju pang mamusin nasida. Ala nake betulan nasida ima di sada ruangan nasarupa do. Tarsonggok maima dongan noni ma na punya mobilon. Dari date pangurupya minin. Amanginang ano na nang dohonok ko disi. Kasi tong natudus-tudus doy. Tudus-tudus tungulutta doy. Gudang do memak kita bodo mangurupi ale nang taurupi. Ujung na aha. Marisuang salhukna. Ale ang gusto mo duli-duli nagkaningano. Memang dang tarida nang pedenggat karejo di ibana sa sonari isarana. Ale parbue ni akkaulaon na pinatupan ni mana marisuang. Akka na marsi basa-basa ibana tu akadongan. Gabi jalon na musena. O ni ko perlu botot tamangina. Saluhuna natapatupa pangurupi tu akka na sok margelok. Tu akka na gali marsi basa-basa hita. Diboto debatado saluhunay. Jala debatado na kumabaloso ni salut na tuhita. Dan imadongan na taurupi. Mono sa berharap do kita. Na taurupi na mangurupi hita. Olo do gabi padilian. Ale molo ima taurupi akan naso na margelok aka jol managali. Di bagasan hagalion na.
Di bata mabaloso ni lubi siya natapatupai. Ano ni amangina? Unang marnalu je hita mapatupahon pangurupion. Unang marnalu je hita marsibasa-basa at wakadungata. Ditikki na lehet hobar tu sakap ni di bata. Patupahon ni di bata do saluhuk nai. Unang lului hamuna parutunga tu akka dirimu na sabdiri. Alai urupi hamuna kadungamuna. Asa margogo na sida madalani akang uruna. Amin. Martanya kita. Muliate husoban ruhan nami tuho ale di bata nami. Di bata Jehovah, di bata parong rohan na sumurong. Taruli tuhak kami marhiti-hiti atam. Di pengoto kami, asa marsibasa-basa kami tuak kadungan nami, mangurupi akan nagali Tuhan. Muliate madiho Tuhan nami. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Horas madihita saluhuna Tuhan mamaso-maso.